Елчӗк районӗнче 54 тата 35 ҫулти арҫынсем машин урапи айне лексе пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкек Тӗмерпе Аслӑ Таяпа ялӗсем хушшинче пулнӑ. Следовательсем пӗлтернӗ тӑрӑх эрнекун каҫпа Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакансем мотоблокпа ҫула тухнӑ. Бензин пӗтнине кура ытти водительсен пулӑшу ыйтма чарӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра Елчӗк енне Комсомольскийӗнчи полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакан 27 ҫулти ҫамрӑк «Шкода Октавия» машинпа пысӑк хӑвӑртлӑхпа иртсе пынӑ. Ҫул хӗрринче тӑракан арҫынсене ҫапса кайнӑ. Йывӑр суранланнине пула вӗсем вырӑнтах вилнӗ. Халӗ следовательсем инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, автотехника экспертизисем иртеҫҫӗ. Полици ӗҫченне тытса чарнӑ. Палӑртса хӑварас килет, ҫынсене ҫапса кайнӑ чухне вӑл урӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗн айӑпне палӑртсан вӑл тӗрмере 7 ҫул таран ирттерме пултарать. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Паян полицейскине арестленӗ, ҫавӑн пекех шалти ӗҫсен министрӗн хушӑвӗпе ӑна ӗҫрен хӑтарнӑ. Унсӑр пуҫне Комсомольскинчи полици пайӗн пуҫлӑхне те ӗҫрен кӑларнӑ.